Tuhamu amanami nanami alaneng ronama prosesi pelayanan kita sambut mari sida jongjong mahita. Udul mahita dengan tabi masing-masing. Huriana hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus. Sian roha nama dok mauliate tu debata. Hami saluhut parhalado ni hakabipe seng sawah. Pasahat ton tabe tu hamu sude ruas ni huria namar pungun waeng di bagas joro ni debata. Selamat hari Natal ma di hamuna saluhutna. Namar pungudo hita di boronginon mamestahon parningotan ari hatutubu ni Tuhan Yesus Kristus. Narodo ibana manopot hita jolma pardosa. Di rumari do dirina jala disulukon rupani hatoban. Gabe sumantu jolma do ibana jala rumang jolma dapot di ibana. Naeng bongot mahita tu parsauran nabadia rapdohot debata. Alani tamado hita madok moliate tu Tuhan Yesus Kristus. Raja ni huriai namang alehon partikian nauliot di hita. Atong majonok mahita jala maruduk ni roha di adupan ni debata. Ainong bisar do panodangi di hagulapon. Tapangiar masuarat tamamuji tu hatta pardengga basai.
Marede hitasian bukede nomor 56 ayat 1 dohot ayat 4. Hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tod di perbadia na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Bangso na mardalani di bagasan hahulomon, marnida sada panodang nabulon. Bisar do sada panodang diakan na mangingani tano na nilingguman ni hamatean. Marongoman bangsom rosian lomona di ari parpuranganmu, marpahean habadiaun, songon nabur sian apuan ni adostorang, rodo tuho paranganmu akan nauposo, haleluya. Haleluya, haleluya. Martangiang mahita, ali di bata aman na di Banua Gijang, puji-pujian hasangapon dohot hamoleateon husobahon hami tuho, marningo si lehon-lehon mina balgai tu hami jolma na di pardangolanon, ima anakmu Yesus Kristus na sinurumisian Banua Gijang ala ni hami, gabi nadangol do ibana jalan apugos, pola tubuh ibana di bara ni Bethlehem, asama mora hami, sairajaim jala tugu-tugu hami marhite toddim, asalam baria hami, gudang ni holong ni roham na pinapatar ni anak mi, amen. Marede hitas yang buka di nomor 40 ayat 2 dohot tulu. Tangihon hamu mapati ni debata di perpunguan budari natalon, imana tarsurat di Yohanes walu ayat 12, songonon hatana, dungi diulahi Yesus musee majami taina sidanin nama, ahu do panodang ni portibion, nasotu pamardalat di nahulom namangi huton ahu, di bana do tahe panodang hanguluan, prodisi masahat na tongrak mangidogugo mahita, Tuhan debata lahu mangulahon patiknai, alih Tuhan debata sai parui mahami mangulahon no batu patikni. Amin.
Mari dihita sian bukit de nomor 50 ayat 2. Dimulanai uli jaladengkan situtudo portivion doho sude pangisina alai nuaing nunga dihukupi timus dangadong begodang suara ni pidong na marhabong alani jolma na jut manegai akka suasuanan laho pasauton lo moni rohana hadamioni pe nunga mol be didapat jolmai nuaing ala porang dohot waso dohot arta gudang ni hasusan ala ni lalo manang ala ni aik magudang partangison ala ni hapugoson hagiduhon pangarupaon nang panggosa-gosao didongan nang nasa ulaw dosa tahe sudenai ala ni jolma nunga do jaladang makahulongi debata dohot denggan dohot dongan na jolma ditik kinaparpudion masa do sorimago kopit sapulusia napola mabahin gudang jol marmar matean ngulu perekonomian na hurang denggan gudang ni hurian nasubui patu pahon pesta natal dohot ragam ni akka parukilon nata adopi di partikianon alani ale Tuhan asimar roham dihami patugu maha porsiaon nami asa unang mabiar jala madate hami alani parnguluon patu pamahami gabe panodang maradop pondongan nami songon hatam na madok tungsura lam marpogos donganmu lam suru tahe parbohalon di labungmu ikot tolongommu do ibana nang halak dagang nang halak pai solat ibana asa mangolu ibana di labungmu hurian itu hatta nungaro tuhatai manopot bangsona jalamabuan haluaon idonata halasod di boronginon ape hahulumud dojot makukubi tanoon jalalam tujorbut na do pangalahon ni si polisi mangihoti torop jolma disegai do toddi haporsiaod do pakrimon sogot diguturi namar rumah tangga disegai nang rohani anakon asatuis tuhatani debata alani tamado hita pahursor-hursorhon saluhu nai di bagasan rohat tabi Sai
malam gudang pe akka parukilon namasa di tonga-tonga ni nguluon. Ingot ma, tuhatta do namadongani hita. Mololan lumlam akka parrohaon ni jolma di partikyanon. Ingot ma, alanido ubahin naro Tuhan Yesus sian banua gijang tu portibion. Asa disodangi sadok nguluta na di bagasan hagulapon. Alani dang jadi papeolonmu uhum. Dang jadi homar nida bohi. Jala dang jadi jaloonmu silua. Ay sisip do papitung mata ni halak na pistar. Jala pa balik-balik parhataan niak halak na tigor. Atong songo dia pe rumang ni parnguluon na ni adupan munuaeng. Biar sakoroham manang las ni roha. Sayuk kak maroham majakon Tuhani asa mian ibana di bagasan roham. Kadongan sahuria diorhon hatu tubuh ni Jesusido obas nai baru persauran nai baru dot holong nai baru jakok kamu masih paluai sondang ni lilinon masongon simbol namar padat dohita di bornginon na so taulah bedosa radi mahita manesa dosa ni dongata tuhata domadok ahu do panodang ni portibion nasa tubabe mardalan di nahulum nasa namang yutonao atong borhat mahamu manopot akaruas lau mangaleon sondang ni Kristus dunggala anon ake lilita baru mahita marede malam kudus. Di pamate
bab mangedeo maita. Jong maita saluta. Hamuna kadongan lasma roham nunga saor be tu hatta Yesus Kristus itu portibion jakon maibana siat ukap ni roham jala hati dakom ma ibana di ngolum. Hudul mahita. Mari dehita sian buku di nomor 605 ayat sada. Para
Tabiki mahatani di bata turput di perpunguan budari Natal umumon. Tersurat di Titus 2 ayat 10 sada rodi ayat 15 songonon mahatani di bata tajahama marsikat sorin. Aidung ngatarida asini rohani di bata si bahin haluaun di saluhut jolma. Laos diajari dohita pai maimahon hatuaon natahirimi dohot hapapatar ni hasangapon ni debata na balgai dohot Kristus Yesus si paluay. Ima hatahon paingoton jala ajarhon sian nasa gomos ni roham unang maadong na marhuni roha midaho ido sahatna martua maakkan atau mangihon hatani debata jala naupiopsa amin. Mared dehita sian bukit de nomor 50 sada ayat 3 dohot ayat onom. Tidakon maha porsiaut tai songon nahina tidakon didongata saha porsiaut di sadok portibion rak mahita madok au porsea di debata Jehovah ido ama pargugun naso hatudosan natu mopalangit doho tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasa sadai imanati nubuhon ni si Maria nagabi-gabia siatot di parbadia adorang sohabubuan ido tuhata natumaon na bernit di panguhuman ni silatus nama tetar pajal do ibana di hau pinor silang na tua tubanua toru dung ditanom namula mangulu di hari patuluhon nama naik tu surgo lau hundul tu siamun debata Jehovah amanai pargogo naso hatu dosani di sima ibana pai mamula sogot tutanoon manghumi halak na mangulu doho namate au porsea ditod di porbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia doho dihasesaan ni dosa doho dihatai namadok mula mangulu sogot daging ni halak nong mate doho dihanguluan na sora suda amin. Sunggul-sunggul dihita di bagai sabor nginon naparjulu di parpungan budari Natal umumon papungu pilihan na marboho dohita tu sekolah padita manang sekolah tinggi teologi HKBP tapasahak mapiliani dung sidung jamita di hudulat tabi napaduahon di parpungan budari Natal umumon di para dihuriat tado snack manang makanan ringan dohot air mineral tahalason mai napatuluhon parpunguan di pesta Natal Parjolo tanggal 25 Desember 2020 tapatupa di bagasan tolu partikian ima pukul pitu wip tuaka ruas na di wilayah sada dua doho tolu
Marbahasa Indonesia dohot live streaming. Pukul 10 ip tuakaruas na di wilayah 4 5 dohot onom Marbahasa Batak dohot live streaming. Pukul 10 ip tuakaruas na di wilayah pitu walu dohot sia Marhata Indonesia. Jaladung sirung parpunguan di tolu partikiani patu paun ni huriat tama marulaun nabadia. Akaruas na boy marulaun nabadia iman naung makati dakon haporsionna jalan naso honaruhut parmahanion doho pamisangon ni huriatta jalan naso targoar ruas parguru. Napaupaton papungu pelian namar boho dohita di pesta Natal Parjolo 25 Desember 2020 imatu ulaun diakoni sosial manang karitas emergensi HKBP tapasah mapiliani dung sirung jamita di hudulat tabe. Napalimahon parpunguan di pesta Natal paduahon 26 Desember 2020 tapatupa holan sehali ima masuk pukul 10 pituip di acarata pukul 10 lalu nasas tongat pukul 10 pituip. Laos di pesta Natal paduahon ima tapatupa dohot perayaan Natal kategorial ama dohot parupuan ni huriatta. Jala di pesta Natal paduahoni papungu pelian namar boho dohita tu radio bona pasogi HKBP. Napaunapon parminggu dung Natal manang minggu 27 Desember 2020 di patu pahuriatta do songon nasomal ima di bagasan tolu partikian pukul pitu ip tuak karuas na di wilayah pitu walu dohot sia Marbahasa Indonesia dohot live streaming. Pukul 10 ip tuak karuas na di wilayah sada 2 dohot tolu Marbahasa Batak dohot live streaming. Pukul 10 onom ip tuak karuas na di wilayah 4 5 dohot onom Marbahasa Indonesia. Songonima sunggul-sunggul dihita di bagasan Boronginon. Mari di mahita sian buku eden nomor 40 sia ayat sada laos Roma hita pasatu pelian sada a dohot sada b. Tidak? Ampuna por si
Dame ni debata na sumurung sian saluhut na roha. Ima mengaramoti ate-ate dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Kuriana hinaholongan itu hatta Yesus Kristus barita nauli sian hatani debata tuhita diborngin manang di Parpunguan Bodari Natal Umum 24 Desember 2020 imana tersurat di panuirang Yesaya bidusia mamuka mai sian ayat sada sahat rodi ayat onom mujahama dihita jala tapayuti utma di bagasan roh tabi. Bangso na mardalani di bagasan haulumun marnida sada panondang nabulun. Bisardo sada panondang diaka na mangingani tano linggoman ni hamatian. Nunga di patorop ho bangsoi. Nunga dipadiri ho di ibana halalas ni roha na bulun. Marlas ni roha na sida di jolo ni bohim. Songon las ni roha di gotilon. Songon parul ulopon di namarbagi taban-taban. Ay nunga di ponggolhon ho auga na ape tu ibana. Dohot batahi ni abarana. Dohot lising-lising ni namangadu ibana. Songon uju di ari Midian. Ay masok-sok do sugut nasa sijata ni parsijata di hatututar ni tuntangan rodi ulos na marsapu mudar gabi si panganon ni api ay nunga tubuh di hita sada poso-poso di lehot tu hita sada anak pape tu abarana do sugut harajaon jalabahenon na gowarna si partahi halongangan si ulubalang ni debata amani saliling-liling na raja ni Hadamion bahen hagaganda ni harajaon doon Hadamion na so marujung di habangsa ni si Daud dohot di harajaon nai pahoton dohot patuguhon marhiti-hiti patik dohot atigoran ola nion rodi saliling-liling na amruhon ni Jahuba sebaut patupahon songoni ima sahadna. Kuriana hinaholongan ni Tuhata Yesus Kristus tutu marlasi roha do hita bornginon alabui hita rotu bagas joro ni debata di parningotan hatutubu ni Tuhata Yesus Kristus na ni halason ni saluhut akan aporsia di sadok portibion at sura so masa covid nggodang dora ruas na rotu parmingguan alai adong do hasomalan na di naso masa covid do ndong masa covid anggo parmingguan dia parmingguan biasa nakola torok na marminggu alay di molo jupang ari pesta Natal mana ari parningotan ni hamamatin tu ata Yesus Kristus songoni matorok niya karuas narotu bagas joron di pata namar lapatan olani do petaye tong ari na balga di hitala Kristen mana ari parningotan di hamamatin tu ata Yesus Kristus do di hari hatutubu nai tayo tong songon ari na balga ang wasing nai takpola alay mo lo hudo pena songon idang na laho manguhumi akaruas na sumarminggu di hari na balga na asingi alay ala na pesta hitan way parningotan di hatutubu itu ata Yesus Kristus dumo di kondisi ni covidon tutu laumbal gama lasnya rohatai laumbal gama kolong ni rohata tutu hatai alana bui do juk sae pesta Natalon
manang ari marsugut mula mahitang musay tu hasomalan. Alania mo kamang do tama kenang molo dipaluas di bata hita patupa pesta paringota di hatutubo itu ata Yesus Kristus di parpunguan bodari di Bornginon. Songon na tapa itu naking acarata di pesta paringotan di hatutubo itu ata Yesus Kristus di Bornginon na marpadan mahitan nuain do de bata lau bau-bau roha lau mardame do de bata mardame do di rita mardame nang do dongan ima natapadat to naking macarikot doi hamu kamang do tamakinang molo marpadan hita berarti naulo do hita paubahon roha paubahon situasi ni ngolutta adorang so sadarion asa muba jala dumenggan tu akare-are namangiut jala tahasioli do perubahan ning uluon tahasioli do unang be masa covid 10 siaon tu tahun naro mago ma si covid mula matuhutana manang nasa si gotop pei mula mai unang saya si Jakarta ni inahita ala par si gotom do hamis at tabunanon unang be mula be tu Jakarta ni moloro pei baik kun mardongan KTP mai inarohatan nangi unang penghuni na gelap tahasiholi do perubahan ni tahasiholi do ngulu na dumenggan marite haroro ni Kristus nang rotu portibion jala memang ido na binuan itu ata Yesus Kristus si alane macarikot do hita mangatusi situasi kondisi ni hita na di bagasan pardangalanon di bagasan hamaolon hasusaan alana halak na mga tusiko di sinasongonido maseriko di nguluna pangurupion haluaon perubahan alay unang mamadus-dus ngulu taon ni nahita unang gabi niyak kita mangalapati ngulu taon ay songonido na manguluon dadaholan na manguluok kita ay nguluopen na ito padibata adong do manugut adong arian adong botari songon sohar ni pardati do ni na ngulut taon tentu na taharap po di si hadengganon haulion do akan asing natal ido sa sitong nalas ni roha di hitala Kristen alarodo di bata tutungatongata di bagasan diri anak na Tuhan Yesus Kristus ditadikon hasangapon na roh ibarat tu portibion isuluk korupa ni hatuban dang asarap manay akan nahacit alay dihilala do songon dia pakorhon ni dosa do si polisi di ngulut taon na mambayang hola kita siya debata na mambayang hola kita siya dirita jaladang bu hita mangyahi ang uluan na dumenggan ido ban naro debata di bagasan tu ata Yesus Kristus tu portibion asa dapat hita hanguluan dada hola di portibion ala di hanguluan na manoktongi jalai do hama kamang do tamakenang situasi do parnguluan ni bangsa Israel uju ditongos di bata mariti panuhirang Yesaya baga-baga taringot tu haroro ni si paluai natongon di bagasan kekuasaan ni dua negara Israel hatiai ima Asyur do Mesir na mangapit na sida nangadong bui na mangerupi na sida jala tahutod do nasida di si mau na mahitaon ala di hapit dua adidaya na mace gugu hati hai dangadong pipang rupio di hitanin na jala situasi na songoni di gombarhon panuirang Yesaya may hahulumon jala bui do tahilala habwa kamang do tamakenang situasi hahulomon di hita molo suadong dapat hita jumpa kita haluaw hahulomon do di hita molo subuhi hita mangelui narikot di ngulu taon hahulomon do di hita molo subuhi hita songon warga negara matjalo akan ulun dingga tunga-tunga ni bangsuon manang di goari do hita kelas 2
Hahulumon do dihita molo subuh hita marlasi rohalani sorry mago covid 10 siaon. Hahulumon do dihita molo tonga-tonga ni keluarga dang masih pakulingan amata do inata. Hahulumon do tonga-tonga ni keluargai molo dang ditangihon akayanak ko be poda manang pangajarion na torasna. Hahulumon do dihita molo suadong be harapan di ngulut tahun. Di dia bahala na dibaga sa situasi na songoni, dia itong may ima si barakku, ima nasipku, ima hasipku na manguluon. Garis tangan may dia itong alay bohadot diakan na porsia dito ata Yesus Kristus. Yang gohita da nga dong na ginuaran na garis tangan manang simbaran. Ayak anak ni debatado hita sudi. Akan na pinapasu-pasu ni debatado hita sudi. Ido na ikot ingotota. Alay budo hita mabay dirita di bagasan hahulum. Dia may ngolo say taulahod do akan na sohbar tulo ni rohan debata. Ay dile debata do kebebasan tu hita. Ido bayan sabi gihatan debata mando pilih masa dari yon hanguluan manang hamatian. Di balua do hita di bagasan Kristus. Di leo do tu hita hapor siaun. Alay tong do dile debata tu hita kebebasan. Anda mau percaya kepada saya atau tidak? Yang jelas saya sudah memberikan iman itu kepadamu. Alay maulo dipaluas di bata hitan nuaing matpungu di bagas corona patu paparningotan di hatu tubuh itu atas Yesus Kristus. Unang be saya marjugal hita. Unang be saya martakang hita di sini. Asing ni hahulumun na Roma kukupita. Olo di sipata hita mabayan hahulumun di hidita sendiri. Mariti ahamay, mariti sudut pandang manang cara pandang na sopit. Saya tado doa na birong doon inahita. Roma dongan daong naputar doon. Ajugul maho. Ape namamaki kacamata hitam do hita di si. Gabi tado mau birong. Ape dongan dang mamaki kacamata hitam. Olo sipata na songoni di ngulut taon. Pikirata pangatusiota na mambay kita tarubung, terjulang manang madabu tu bagasan linggop lembah dosa. Alania mo kamang dutang makinang sudah hita satulog madok ia natal ima las ni roha na binuan ni debata tu hita. Jala mariti turpuk ta sadarion. Di bagasan hahulum udah bangsoy ala dihapit dua kekuasaan na masih hebat hatiyai daladang ngadong pangurupion na buhi duluan nasida di simaro debata mariti panuhirang Yesaya madok bangs bicar dosa da panodang diaka na mangyani tano linggoman ni hamatian bicar sada panodang terang sudah datang hitung-hitungan ni hahulum. Jalanunga di pasau debatai baga-bagai na pinasa di panuirang na tubang Israel hati hai tuhita jol manusia jala di pasau doi di bagasan Kristus Yesus na tubuh di barani pinahan na tapes tahun parningotan hatu tubuh na di bornginon alania mo kamang do tamakenang ngolo didok sada panondang laho mangadupi situasi na manggombarho hahulumun jala mangatusi do hita songon dia do nani do ni hahulumun dana nasuadong sinodang manang cahaya alai hahulumun nani do na disi ima saluhut dan mampai kita di bagasan hahulumun dada hahulumun sian sisi luar alai ngulut taon aka huaso manang hagugon na sial di luar dirita dot akan na siya bagas dirita na kita di bagasan hahulumun ni di simaro Tuhanin waing mabuan sinodang panodang asa tiur roha do pikirata asa hita pebui madalani ari-ari ningulu
si basa-basa ni di bata tu hita ganup. Alani do hamo kamang do tamakenang ngolo tatu si do songon dia hahulumuni jalan aha do mambain gabi masa hahulumun jala record do dihita hati uron disima dapot hita nuaing aha do na pinangido ni Natal tu hita aha do na pinangido ni debata tu hita marite pesta Natal natapatupa di Bagasan Borginon asa unang hasomalan sabing Natal manang paningotan di hatutubo itu ata Yesus Kristus natapestahon di Borginon songon na manete iluy sarani ala tahedion sonang ni Borgin nai ala di situasi na songonon alay duksa luar hita siya bagas yoroon ba mula mo sa hita tuhahulumun dangyat to ikotiur mahita jala gawi panondang hita tutong-atongan ni Portibion jala ido patik ni dibata di parpungua bodari malam Natal tu hita ganup do panondang ni na Kristus nasa tu pamadala di nahulum ninna akan na porsia dia mana naing si buanot tamo kamang do tamo kinang di perayaan Natal parpungua bodari di Borginon na parjulo ima arahon dirim ngulum tu panondangi ay molota pa itiut mata bulan di Borgin nai mangalian hati uron sa sitong na dangadong cahaya di bulan ini dangadong cahaya di bulan ini ayala na di pahadup bulan itu tu matahari Roma hati uron siya matahari manondangi bulan ini gabi mangalian hati uron may mana tuhita di Borgini ayang gusian hadirion ni bulan ini dangadong laosongoni do nang hita ayang gusian hadiriot dangadong hati uron manang sodang nabu ita leto di Portibion nang peguarta si sodang isarani ang gusian hadiriot dangadong alay ala tapadop do diri taon ngulut taon tu Kristus na gabi panondangi gabi mangalion sinodang mahita hati urot tu Portibion jadi dang unang paksa ho dirim akka manginang mangaleon sinodang hati uron tuna humaliang molo mangasahon hagugum hadiriom alay padopom ma ngulum dirim tu Kristusi nagabi panondang ni hati uron nang rotu Portibion na di Bagasan hahulum asahita pe mia di bagasa kita panondang ni Kristusi jaladada hola di Natalod ni hamok kamang duta makenang tapahadup diri tangulut tatu Kristus nagawi panondangi nagawi panondang di Portibion nang dung salpu Natalod pe ikon terus do hita padop pun diri tangulut taon tu hati tu Kristus nagawi panondang jala hati uroni asa terus ngulut taon tiur jala gabi panondang kita unang majo tu halak tu dirita jo tu dirita sendiri majolo kita gabi panondang gabi mangalion hati uron marite pikiran at orang rohana dinggan doakan na asing songon bulani napadop pun dirina maradop pun matahari asa gabi panodda kibana tu kita di holop ni hari songoni manang hita dipangido debatahi marhite perayaan Natal partingota di hatutubo itu Kristus na tapatupa di Borginon na paduahon molo tapadop por dirita tu Kristus na gay panodang ni Portibion panondang di hagula punon tutu hita pe miat do hati uron manang panondang ni sinondang ni Kristusi di ngulut taon jalasongon dia mahala na patuduhon hadirion na pabuan namian di Bagasan dirina
sodang ni Kristus manang hati uron ni Kristus tentu gabi mangal hati uron may mana. Dia memberikan cahaya, dia memberikan sinar kepada orang di sekitar. Ayo lo hita mamereng animasi na dong di handphone tayak kamangin na ngate. Apalagi na yang mangalit ucapan selamat Natal hita tuak ke keluarga doa kadongan. Saya talului do aplikasi na bui mambahen mangulu. Nang uwi tak kirimon ni. Anggaw na somal biasa ba. Akadonga pin mamereng na somalot. Alay mo songon na dong asing na. Adong cahaya na. Adong gambar-gambar do klip na tor dibuka na baca lo itu bah ay siapa di tatabunan ucapan selamat Natal tawang nin nate ale mo lo songo na somal hata-hata so pula ibuke lalu masongoni saya talului do na menarik jala dong ape parsaurat tapi saya dulu do dia do na menarik perjupangan nang hamupe basongon dia do jamita ni padi tatabunao menarik do manangdang ninna hita ay mo so menarik ba tole ma live stream mahita manang talaw mahita tu gari na asing ninna di bate kalau memang itu situasi panguluan na tadopi buhado sa buhi hita gabi panondang tutu ikomian sinondang ni Kristus di bagasa kita dalam molomian sinondang ni Kristusi di bagasang ulut tasongon dia mahita godang dohala songon na hudok nakin ala hamajuon ni aplikasi dot akka na asingi say mangalulu akka na songoni do torop ni jolma godang dohala mangetong akka na mangalion hati uron manang sinodang mariti si lehon ba ikko mariti si bahenom ayang gohulan ucapan selamat pe ba na biasa din na alani gabi gudang do halak na sopola tergerak rohana lau mangaleon hati uro mana sinondang ni Kristus na dong dimanai memang saya ditogio tu hita asa mambain na balga mabase satu kejutan asa tutu hita akala Kristen manang nang majalo hati uro ni Kristus. Apa sebenarnya nak saya songoni nasi tong hamo kamang duta makinang. Nak pola repot kita memikir hona balga-balga. Unang alani gabi deba akan namandok ajala adong maju pasu-pasu di bata naung gumodang sianau siana sadengon asa urupaku patu pau nak kana dengar maru pundungan. Itu tidak benar. Alai ta mulai masih nana memet. Dia main Imam Marhite senyum alani maskerot dang bui tadi dah senyum mate ay buka hamu jo masker mai alai da pola wai da pola mangamalo protokol kesehatan ay molo tapukai molo dang makata hita da pola wa alai molo tapuka makata hita apalagi jarak dekat mungkin itu yang bisa diperingatkan senyum. Sahalak Paus Benediktus Sablono mandok sebuah senyum adalah kebaikan dapat membawa kegembiraan dan kegembiraan itu akan kembali kepada kita nina. Dakuboto alani kondisi mana situasi ini parnguluata kita narotu bagas joroon mungkin songona murhing buhita. Memang alani kondisi Covid on perekonomian mengalami keterpurukan. Nah salilingon mukira buhi kita manuhor menabai aka pakaian sialang untuk segala macam nuaing tapres demikian. Alani kondisi mukira gabi murhing bohita. Api nang ngata pake bagak makeup na bagak. Ita pe mungkin ngata pake pakaian na bagak alai tong do murhing bohita. Ayo mamabay kita salah satu dang mian lasni rohai. Jadi molo na mian lasni rohani Kristus di bagasa rohata unang murhing bohitay. Jala mo kira akala lalas wadong nabuhi situ orota marado panakayanakon
Itong nga ni keluarga pe, gabidang jupang las ni roha na marnatalon. Alay marhata bata majuaw nasugot adong madipu di gariat taon di Bali kubo to dang ruas daerah. Tapi tong tangis sedak dan lagi. Ate amang situa. Alay utung madang ruas teh. Agi basi pataro aku bahasa gawe natalon adong nasongoni. Alay unang masongoni ruasnya kay bisang sawan ate. Amin. Ano tong unang gawe jupang natal adong na marbadai adong na marsioso mad segala macam. Gawe na buharo teh. Inaroha ikon las do rohata jala las ni rohatai pabuanong mian sinondang ni Kristus sebagai sakita senyum mahitannya jala ido sa sitong na mo kamang do kenang nina par kesehatan mampai kita sehat gajang umur alay mo lo sektor burhing bohita ba yepek mangulut taon. Alay memang saya dong do jual mana subuh senyum. Songonau dang bui senyum mau terus. Dang bui terus senyum. Alay mau subuh senyum mau kamang inang unang do kok kamu bah sadis mah pardopahan di padidata daw. Ay memang songoni do hora mau do nga lam martaba umur. Lam tuturu do teh. Senyum ido ada satu bentuk nabui patudu hota nagabi panondang sinonda kita tu malia. Tonga-tonga ni keluarga molo so martaba akasilas ni roha unang mamarsak senyum ma ato molo so boy martaba akasitu horon molo so boy hita mangalang na tabu mau nang gabi murhing boy hita senyum ma itu mabay kita mian las ni roha ni Tuhani itong atongan ni bakas songon nang tong-atongan ni punguan songon nang tong-atongan ni huria molo so boy ditolopi huria ka program-program kerja ni seksi alani situasi kondisi senyum mahita di sini. Nang kami murhing bohita. Na buado ketua dewa tahun. Na buado para tahun. Na buado padita tahun. Unang besongon atong. Senyum. Ay mulu senyum pikirat tapi gabi dinggan. Lau bohita mangulaon aka ulaot ta. Bohita patupaon aka nabuhi si patupaot ta. Jalan parpudi hamu akamang duta makenang. Akana majalo sordang na ng hatiuron ni Kristus. So nga bangso Israel na di pa bagabagahod di bata mariti panurang Yesaya. Buasa na sa lao na sida mangadupi na songoni. Walay ko tarbuang na sida tu Babel. Aladang mangulo na sida dihata ni di bata, dipatik ni di bata, diuhum ni di bata. Jala di bagabagahod do taringot tu si palua naroi. Tutang-atongan di bangsoi dalam nunga roi tonga-tonga ta bidok pahoton dala patuguhon mariti ite patik do hatigoran ola nyon ro di saling ilingna hamuruhon ni jahu base baat patupan songoni nomor 8 tatan hita nomor lasiroha majakon panondang ni Kristus mariti natal na tapatupa di bagasang burunginon molo na salingok kita mangulu di pangalaho mana parange naso hobar tu lo manirohan di bata manang naso hobar tu do patin di bata nuay patudu na majakon hati yuran di Kristus ida iko madalan mahita di hati gorat do patik ni Tuhani di manang di lo manirohan di bata ay maula madala kita di doa tigoran ni di bata manang songon dia pe situasi ni panguluan na tadupi lumobi COVID sa Prusiaon na sotaboto adiga marujungon saluhut na hita tutu di bagasan haipason do akad anaulan didenggan ido bahan di dok pemerintah tabuy hita marnatal akan marnatal di bagas joron di bata alay uhut ma diulahon aturan protokol kesehatan ini na. Dalam mau taulahon aturan ini. Dalam ICP na mangulan aturan di panguluanon, pasti dia akan mendapatkan yang baik. Pasti dia akan berjalan di yang benar. Pasti dia akan sampai kepada tujuan. Alai molodang diulahon aka aturan do aka nani aturhon di si manang lomo-lomona
manang diulahon ni adong sesuatu, manang dang diulahon adong sesuatu, basongoni manguluna nang adong nadenggan na uli na boyalon, apalagi gabi paritian ibana tu akan naumaliang alania mo kamang duta makinang nungaro tuhatay dibagasa tuhatay Yesus Kristus ima panondang nasitongi tutong-atongan ni hita ganup nuaing radima hita macalo ibana asa las ni roha hatuaon na binuan ni tuhatay Yesus Kristus na subuhi lehonan ni Portibion hat salas roha do hatuan naman oktongi mian di bagasan rohat taganup gabi buba roha do pikirata gabi hita buy patuduhon ngolu na marsinodang ngolu na mian Kristus itong atong hita marite na pikiran na torang roha na torang pabahay na naringgan jala na uli o Bartolomeo ni rohan di bata jala buy hita mangyay hang uluan songon naong binuan ni Tuhan Yesus Kristus tu Portibion jupa kita di padalanan ng uluta tua karya-hari ni mangiut selama Natal marita sa luna ngartangyang mahita mula tema hupasata mituho ali Tuhan naong pasauton bagabagam naong nasinurakon niya kapanuirang mo di pada naruwi ima naong nilihom mo anak mo na sasaday Yesus Kristus naro tu Portibion natubu di bara ni pinahan di Bethlehem 2000 tahun lebih nasalpo na hupestaw kami parningotan di hatutubu na di bagasan Bornginon tutu di bata na satia doho dadaholan makatay ho hali Tuhan marbaga-baga ho hali Tuhan mariti kapan urang mo alay di pasaut todoy asa mariti hasasaut ni baga-bagam di haroro ni anak mo Tuhan Yesus Kristus dadaholan di pasaut toy itu bangsum Israel nang hami pe kabidapotan hanguluan hami haluaon hatuaon di bagasan diri ni anak mo Tuhan Yesus Kristus nang roto Portibion di buwan Kristus Tuhan anak mo na sa sadaydo panondang na sitongi dala ibana do panondangi na manondangi Portibion nang hami sa luhut na dosa do hamatian mambay kami holang siyako alay di padenggat todo haliamang mariti anak mo Tuhan Yesus Kristus kami na di bagasan na hulum halani dosa do hamatian ni nuaing nung dapotan hati uron dala sinondang ni Kristus sami atong urupi mahami asa tutusi tutu hami manjalo sinondang na binoan ni Kristus Yesus Tuhan ti Portibion asa miya ni di bagasan roha nami gano manondangi patiur horroa do pikiran nami asa tiur dala ture hami mandalani hari-hari ngolu nami di Portibion dada hola di pesta Natalon ni alay doho manang di aka ari-ari na mangiut bay miyam ma Kristus panondang na buluni di bagasan roha nami kanup jala di panggidohok kodo hami asa gabi panondang hami mabuan sinondang ni Kristus tutong-atongan ni keluarga tong-atongan ni hualiang tong-atongan ni Portibion asa nang nasidape dapotan hati uron na binuan ni Kristus Tuhan namin atong urupi mahami sa luhut na liamang akanat ruas ni Huriamon kaparnalado akaruas ama ina na poso remaja nang sudi hamitahe na pinaluas mo marpungo di Bagasorom nang na mapesta Natal di Bornginon mariti acara live stream di bagas ni ganup akaruas ni Huriami say pargugoy mahami sa luhut na asa boy hami gabi sinondang ni Kristus itong atongan ni Portibion aliamang utangnya ko kami dua karuas ni Huriam na marsahid na piyak di podoman na dirawat di bagas rumah sakit manang na di bagas na sida ganup alani sahid na mangay pamatang na sida asima roham aliamang
Sajama ma salut aka ruas ni huriami. Mariti aka ubat nang paramini songon nang si pangano lumobi aka tangiang na pinasa na sida tuho. Asa mariti makorhon na mamalum dahala hay pason tu aka salut ruas ni huriami. Asa buhay na sida mangulaon aka ulaon na tu aka real mangiur. Lumobi marsaor dot hami lap mamuji basang apoko di bagas joromon. Songon yang Tuhan pesta Natal perjulu doa aka pesta Natal na nang sipatu paon ni huriam di tonga-tonga ni bagas jorom homa li Tuhan na mga leon ari natiur. Songon inang salut na hami karuas ni huriam asa marniang nilaka hami mandohoti aka perayaan Natal di huriamon obartu partikion nang sinagihon. Muliati ma upasatami li Tuhan tuho. Tangiho matang yang namion na upasatami holan di bagasan Kristus Yesus panondang nang roto portibion. Amin. Ta'auhom ma hatani di bata naong saur tu hita ganup. Tapuji ma di bata huhut tapapungo piliata. Tu STT HKBP do tu Natal huria.
huriani tu hatta nungata bigi hatani di bata na babotohot tu hita nang bicar do panondangi di hagulapon tu hatta ido panondang di bagasan nguluta narodo ibana manondangi hagulapon marhite holongna asahita na mardalan di bagasan hagulapon marnida hati uron na binuan ni tu hattai asa dapotan las ni roha hita songon las ni roha di gotilon songon parluk olopon dina marbagi taban-taban atong hita kanang majalo hati uroni patut do hita maka tidak koni di bagasan nguluta unang behita mangulu di bagasan haulumun hatani di bata madok marburi mahamu urasi hamu dirimuna paholang hamu hinaroani pambahanam muna sian jolo ni mataku pasohot hamu macahati gurhok kamu mabahe na denggan luluy hamu uhum pitore hamu na nirupa patikos hamu uhum tu na soport somarama jala odingi hamu akan na mabalu Kristus do Tuhan nang roto portibion lao paluahon dohot sumondangi hita saluhut na tinopana martua ma akan naporsea di Yesus Kristus ay ibana do hatuaoni ibana do hagogota di aka parukilota ibana do na manoktong asa manangisi na mian di bagasat Tuhan Yesus Kristus dapotan hatotongon sa liling-mililing na yala ibana do raja dame na padamihon hita tu debata ama alani mangulo mahamu di bagasan dame rap dohot na humaliang ibana ma na mga ramoti lakata di bagasan pakirimon na baro Hondidono di rumah di Sudeka Marita Hondidono menunggu Kristus Agarena poso atau masih jodoh perintahan di dono diurah di surga perintahan di dono menunggu Kristus tatangnya koma piliata tu debata ali debata amanamina di Banua Gijang hodo haroroan ni saluhud si leon-leon na dinggan dohot nasa uli basa na mauli utus hupasata mi masian nan lehon mi tuhami pelean nami tuho say jalo may gabi uap na husus ijolom pasu-pasu may jalar ramoti asa huparhasya kami peleanon patimpulhon harajaumu itong-atongan ni Huriam dohot di Portibion buhay marohanami marhide-hide to dim asalam hutadahami godang ni si leon-leon mi tuhami asalam girgir hami mandok mauliate tuho marhide-hide Yesus Kristus Tuhan nami amin nasana ni leon mataku osado hodogoki dodi salut mataku upasadi duho Ali amanami na di Banua Gijang say binarbadi ama gawarmu
Sai Roma harajaum, sai saut malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hangulua siapari, sesama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Hunak kami togihon tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di Batama ho, disondakon Tuhan di Batama bohina tuho, jala asima rohana midaho, didopakon Tuhan di Batama bohina tuho, jala di pasaur homma damena tutodi munabi. Amin. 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 Selamat Hari Natal mari kita salutna. Selamat Hari Natal.